etyhilekile uba yenzeke ngolu hlobo. Ngoba ke enyanisweni xa sisiya kule nkonzo yomthendeleko sifanele ukuba bayirayithi ngoba elaa thuba lakecawa ndicinga uba bengutata uJames ocacisileyo phaa at the beginning ukuba lincinci kakhulu into yoba kuthi liyalwa kwibandla kube khona ithuba loba zibe ziyalungiswa ezinye izinto ngoba ithi laa vesi ikuMatthew le ethi ukuba uthe usakunikela wakhumbula ukuba unento ngakumzalwane wakho kufanele uyajika njalo ungabisanikela ubuyele kumzalwane wakho ulungise lento eningafananga ngayo ngoba xa sisiya emthendelekweni basically siyonikela ngempilo yethu siyonikela ngathi so phambi koba uzonikela ngawe fanele uba ikhona into esazeleni ethi xa uqondayo uba ikhona into endinayo phakathi kotata uThwana I think andizokwazi unikela ngesigubu sam namhlanje ngoba I need to fix this thing. And ke ngoku kweli xesha lethu sekwanzima kakhulu ngoba xa ndingaze kutata uMgobho ndimbambe ngesandla singene sobabini kulapho kushiyeka apha ngasemva kuthethwa izinto ezinkulu kakhulu abangayaziyo noba yintoni unobangela ukuba siyongena phaa kwelabuntu sobabini noba thina sizawubuya silungisene kodwa abantu ndaweni yoba babuye bephilile ababesibashiye apha kubuywa bedobakele belimele ngoba ba-interpreta le meeting abangayaziyo ba ingantoni babone nje uMose bangumGobho wangena egumbini. Amen. Kanti indlela yethu ebekufanele basenzeka ngayo kodwa ndiyayithanda ke ngoku le veki njengoba ndisithi noba yinto nyhani ebekiweyo yangumbono kwe-leadership ngoba ngoku uneveki yoba ayibone indlela yakhe ngoba uyayazi bathini ndiye emthendelekweni fanele uba sezithethiwe into ezinkulu unethuba ke umuntu loba alungise so that by the time sifika kule mini enkulu uSunday izinto zethu sezilungile sesingabantu abalungileyo ngoku ke kula mavesi athethwe onke amavesi ngizafundela inye ivesi khange ndichaphazele kakhulu eli vesi ngoba la afundi wayomasendiwayeka sizawudlula nje kuwo ndifuna sithethe namhlanje ngoYesu the final and perfect Passover then basically ngoba eyona nto ebalulekileyo kulapho intsusa utata uThwana uchazile intsusa bonke otata utata uMgobho bonke bayichazile intsusa ye-Passover where it started ukuzotsho xa sibe kule meko esikuyo kodwa ke ndicela le vesi yandijuda ndikhangele kwamavesi ashota ngalandela ibhoyo wakho bawoThwana uze nakunkosikazi asamdawunlowuda lo downloadwa njani lo nocoka ngimfumani kuzo zonke ivesi ndifuna uyiva kunocoka uba ithini le vesi kunoncoko le vesi i-1 Corinthians chapter 5 uverse 7 noverse 8 cela ke ongesesibanini andibisizathu mandilungiselele kodwa abantu mama ningaboni indlekele laptop ndithathe ntoba fune uzozenza isipika namhlanje ndaliwa ngamehlo am so uhlathi ujonge eBhayibhileni iBhayibhile ndiyabona uba kusafuneka nam ndifane nabanye abantu abalapha phakathi endlini kuzafuneka nam ndizifanise nabanye abantu abalapha endlini ndaliwa ngamehlo am ngoku apha ke at least iBhayibhile ndibona ngcono ngoba iyalayithi. Amen. Ndicela ke sifundele 1 Corinthians chapter 5 verse 7 to 8 mhlawumbi nakwiiveshini ezahlukeneyo nakwenye nje sive bayithi umuntu uqala kwabaseKorinte chapter 5 verse 7 and 8 Likhupheni ngoko uthi tu igwele elidala ukuze libe inhlama entsha ekubeni ningabangenagwele kuba nathi sibingelelwe neyethu iPasika enguKristu. Ngoko ke ukwenza umthendeleko masingawenzi sinegwele elidala negwele lobubi nelokungendawo masiwenze sinezonka ezingenagwele ezingenasibindi ezinenyaniso. Siyabulela Nkosi Yesu lapho Thixo wethu othandekayo yesimangalisisa yonke
thetha nathi ngalo egameni leNkosi Yesu. Amen. Anjalo i-understanding yale verse nakwezinye version isho ngokufanayo na. Ithini kweyakho? Uyiphendele? Likupheni ngoko liphele tu igwele elidala elonakalisayo ukuze libe yintlama entsha. Kaloku liyintlama engenagwele kuba ipasika yethu seyilungisiwe. Ethe nje uKristu ikhwane lethu lepasika wenziwa idini. Verse 8. Ngoko ke itheko lethu masingalityi ngasonka sinegwele elidala elikukona nobubi, kodwa masilitye ngesonka esingenagwele, isonka sobunyulu nenyaniso. Umpostile uPawulos apha kule ndawo eKorinte uphawule intoba zininzi izinto ezenzekayo, andisafunanga basizifunde uba zintoni, kodwa zonke ezi zinto ezenzekayo apha ebandleni kube zizinto ekungafanelekanga zenzeke, ezinye zazo futhi ke zimasilisi. Waphawula intoba abantu aba ndizawupolisa manje isixhosa sam ngokwamini cinga lento imani yabo ndingathembeki umama bam ukuba abantu aba ba-casual yabo ekwenzeni okanye ekuphileni impilo yabo yokusindiswa. Now ufuna ke ngokukhona ukubakhumbuza abantu ababuyisele ekuthini bazi ukuba ukhona umuntu owafayo efela thina, and by the way ngokungale ndlela enenza ngayo anenzi njengabantu abafelweyo. Ndithi mandinikhumbuze uba kaloku thina safelwa, and ngoku xana nisenza izinto khumbula umnqweno kaThixo ukuba thina sibe yintlama elungileyo. Ukanti kule ntlama esiyiyo singebi nalo igwele, ngoba if ujonga le nto ye-yeast ke kulaa ntetho yakudala yaphaa kuthiwa le nto yegwele ye-yeast yinto ebonisa ububi okanye izibi ezenziwa ngabantu. Mhlawumbi inkohlakalo ukuba hypocritic, yabona uthetha le kodwa uyazazi uba awuyiyo le nto othi uyiyo. Abantu abaphilayo uyabona uba abebandleni banye babephila benazi izono qha izono zabo zingaziwa, uyabona, and as a result bebagweba kodwa abanye abenze izono ezibonwayo ngabanye ngoba besithi ezabo azaziwa. Now bona ba-right bahlale nezabo kodwa bababona abanye abenze izinto ezirongo babagweba. Now ubabonisa le nto yoba guys asikwazi uphila ngolu hlobo ngoba kaloku iqhwane lethu eyethu ipasika enguYesu Kristu seyafa yanikelwa nguThixo. So siphila apha ekubeni yoba sibe ngabantu aba-renewed in spirit. Funeke xa siphila singabazalwane imihla ngemihla ngokuthe uthatha umkhombiso le nto funeke ibe yenzekayo every day kuba bikhona indlela. So funeka sibe renewed in our spirit, and size i-identity yethu siyifanise ne-identity sifane noYesu basically. Singabi ngobantu abaphila impilo engafaniyo nempilo kaYesu, ngoba uYesu wasifela. Now kule nto ke ethethwa nguPaul ukhumbuza kule ntetho uPaul, ngoba kwezinto bizithethwa abaphakathi evekini kubonisa uba le nto isiqalo sayo at the beginning yiyo leya eyayiqale ku-Exodus 12 ithethiwe ke ngotata abaphakathi evekini. Ukhululwa amaSirayeli, uThixo esenza umnqophiso namaSirayeli ewakhulula ekuthinjweni okanye ekukobokeni. Athi ke xa bephuma wenza lo mnqophiso othi phakathi kwakhe nabo ukhona lowo uba baqala igazi emigubasini nasezifestireni, yabona, ukwenzela uba xa sisiza isithunywa sokufa singababulali. So baphuma bekhululwe nguThixo apha kobu bukhoboka. Now bahamba ke bangena entlango ngesithembiso soba le nto every year funeke bayicelebrate le mini. So yiyo le nto ebangela uba sibe nepasika, ngoba kaloku we needed to celebrate ukukhululwa kwethu ekuthinjweni. Now bahamba ke apha endleleni
esiya phambili, but I want you to note at the same time. Ngifuna nje uyicombination ukudibanisa ngoba uTata uGogo nokuyichaphazela kwayena izokuthe njenisuka pha wazoyibiza kwiTestament entsha. Ngoba xa sifika apha in the New Testament, Luke 22 verse 19 and 20 around, phaya uYesu usesidlweni, the Last Supper. Now uYesu was making a new covenant. Ikhona leya endala eyenziwa nguThixo eyenza namaSirayeli ewakhupha eYibhitha, but uYesu in the New Testament, he was changing that new covenant, that old covenant, efaka icovenant entsha ephuma kuye egazini lakhe ngokufa kwakhe siqolelwe ezonweni zethu, asikhutshwa bukhobokeni bakwaFaro ngoku, kodwa sihlangulwa ezonweni zethu, siyatshintshwa senziwa izidalwa ezitsha. Azothi uYesu ke ngoku nale funeke niqhubekeke niyenze njalo. Amen. And every time niyenza yile nto ithina ngotata, nizabe nikhumbula ukufa, ukuvuka kunye nokubuya kwami basically. Yiyona yona nto nizabe niyenza ngoba kaloku funeke sithi sihleli nje emhlabeni. Yiyo laa nto ixesha bekhutshwa phaa eYibhitha. They needed to do this so that bazomane bekhumbula ukuba bakhutshiwe eYibhitha. But kwakungasekho zindlu ngoku kaloku entlanga. Uyayibona kuhlalwe ezindendeni, so akho migubasi, akho zifestile, kodwa naphaa kwakumane kubanjwe ithwale now ithi le nto le Phasika yatshintsha yabo iset up, kodwa still iqhwane lona funeke libe khona, and iphinde futhi ibe liqhwane elingenazibi, eli-clean, elingena-blemishes, yabona. So it continued, and nobe ihamba nje nohamba kwamaSirayeli naxa befika eKanana, it changes because xa befika eKanana babesele beyenza ngokwefemili zabo ngoba ongapha kweJordan wayengafingapha azoyenza, wayeyenzela kuloo ndawo akuyo. Abalapha kule eKana basazoyenzela abaseKana, yabo abakwenye indawo bazayenzela eGilgali for example. So babengasadibani ngokuhlangana, but yabona ngosamaSirayeli amanuthinjwa ayekuthinjweni ilibaleke ngoba xa besekuthinjweni abayenzi ngoba ilozwe labo abanakukhonza ukuthanda, kodwa xa bebuye exile funeka bekhona futhi omane bakhumbuza ukuba hey masikhumbuzane kaloku kukho le nkonzo. Le nkonzo yinkonzo uThixo ayithandileyo, yiyo aqinisekileyo ngalo lonke ixesha abantu bakhe behamba bephila, funeka bemane beyenza le nkonzo. Ithi iBhayibhile le nkonzo ibe more serious kakhulu apha kwixesha loDavide, Solomon, because ngoku there was a temple, kukhona indawo eliwa kuyo neqhwane. Amen. Le ndawo bethiwa uTata uNgqobo apha ithi wahamba uBingeleli kwathi abayinguye ozayo ngoku ngeli xesha naseJerusalem, sekuziwe eJerusalem neqhwane. NoYesu uzelwe isenzeka le nkonzo, waye athenga naye iPassover ngoba iBhayibhile yasichazela xa ufunda abeBhayibhile ukuba uYesu wayehamba wayesiya nabazali bakhe eJerusalem bayokwenza iPassover yonke le minyaka until wala 12 kule game yoba ithi iBhayibhile walahleka washiyeka phaa etempileni wakwenza iPassover nangoku yapha. So yinto ekhoyo esesikweni nabantu abakhonza uThixo indaba yePassover, but kule mihla yethu yokuphila ithiki ngoba iPassover sithetha nangeHoly Communion. Zizinto ezimbini ezifuna ukwehluka. iPassover yiPasika, lento eyakuvunyelwe ngayo in the Old Testament uThixo ekhupha amaSirayeli eYibhitha, but the Holy Communion yile that started after the Last Supper. Then uYesu had the discussion. Now it's no longer Passover this one. Passover is another incident. It goes this way. The Easter kasibheke abantu sibheka kuPassover. Into yenzeka every year. Kodwa that uNgqobo uthe izolo kuphinde funeka yenzeke for. Yeah. Meaning yona it's a Holy Communion. Into basibe sebudlelwaneni.